Nkauj Zuag Paj, wb twb sib hlub tau peb lub xyoo tas no lawm, koj twb tsis pub kuv ib niag koj ib qho me me thiab twb tsis pub koj tuav kuv tuav koj ib qho me me li. Hnub no kuv thiaj coj koj tuaj ntawm lub nyag vim xees thiab lub nyag tav no ib sib tham kom nkag siab hais tias koj txoj kev hlub hlub kuv tau pes tsawg lub xyoo tas no kuv tsis tau chwv koj ib qho me me li. Hnub no kuv thiaj coj koj tuaj ntawm no ib sib tham ntawm no thiaj tsis muaj neeg pom thiab tsis muaj neeg hnov yom. Es poob siab txhob xav li cas txhob chim rau kuv na. Kuv qhia koj hais tias txoj kev hlub zoo li cas na. Ab, tub ntsuag, cas koj niam hais cuag li, koj paub tias kuv twb tos koj lo lus ntev ntev txog tav no lawm na. Koj twb sib tham thaum uas nyiam kuv sib paub na, kuv twb tos koj tias ob hmos xwb kuv twb xav xav lawm na, tab sis koj mas tseem ruam tshaj lauj. Yog tias koj tham lwm tus mas ntshe twb muab koj ntsauj lauj, tab sis koj tham kuv mas kuv thiaj tias o, yus tus hlub tiag tiag tej zaum hlub yus, kuv thiaj niaj hnub txog niaj hnub niam no na. Tsis li ntawd ntshe kuv twb muab koj ntsauj ntxov lawm os. Tub ntsuag, koj puas paub tias kuv txoj kev hlub kuv muab rau koj mas tseem loj tshaj kuv niam kuv txiv na. Koj yog kuv tus kuv hlub tshaj lawm na, tsis li ntawd kuv twb muab koj ntsauj lawm. Ho, Paj, Nkauj Zuag Paj, koj hais tiag tiag los koj hais dag na? Ua li cas thaum ntawd koj ho tsis qhia kuv paub tias koj xav xav lawm no mas? Kuv los kuv xav xav tab sis kuv hais tias ib nyuam kuv sib paub xwb ces cia ib maj mam tso, yuav ua dab tsi ib maj mam ua no yom. Tab sis kuv ntshai ntshai tsam ntsis tias kuv ua li ntawd rau koj tias koj khiav lawm na, es kuv tsis muaj koj kuv thiaj tsis ua na. Es txog niaj hnub niam no twb tau peb lub xyoos txog xyoo no lawm ces ib niaj hnub tham mus tom tej tab sis tshuav tias qhov tham zoo zoo siab thiab qhov tham nkag nkag siab na. Es koj tsis tau los nrog kuv tham, tsis tau nrog koj tham, tsis tau saib ib muag, tsis tau pom ib muag nias ib pas nwj ib pas na yom. Es hnub no kuv thiaj coj koj los ntawm lub nyag vim xees nyag tav no kom txhob muaj neeg pom, ib thiaj tau ywj ib lub siab thiab ib thiaj tau sib tham kom zoo siab na yom. Koj txhob xav li cas na, kuv coj koj los ntawm no lawm kuv yeej tsis ua cas rau koj li os. Ab, tub Liam, peb cov poj niam ces yeej tos ntsoov yam koj hais xwb os, tab sis mas vim tias rau lub sij hawm peb coj khaub ncaws na peb twb tsis xav tias peb yuav yuav txiv neej na, tab sis rau lub sij hawm coj khaub ncaws mas yog tias tsis tau tso txiv neej nyob thiab mas ntshe lom zem kawg li os. Paub tias peb cov poj niam na peb tos ntsoov nej lo lus tias ua hauj lwm xwb na, tab sis nej twb tsis paub li ces nej tsuas li tsuas xwb, ua peb tos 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 peb qhuav qa tas li xwb tias tub Liam, tub ntsuag, tub ntsuag, cov koj mas tsuas tshaj txhua tus li os kuv cov hluas nraug na. Nyuam qhuav ib hmos xwb nws twb muab rau kuv siv na, tab sis koj mas tsuas tshaj plaws li, tab sis kuv xav tias koj yog, yog koj tham kuv ntev tag mov ces koj thiaj hlub kuv no kuv thiaj tsis pub rau koj xwb, koj tsis muab rau kuv los kuv yeej tsis tau, kuv txaj txaj muag taij na, vim hais tias qhov ntawd tsis yog ua si na. Ntu ni Nkauj Zuag Paj, cas koj yuav zais kuv siab luaj li os, koj zais siab rau kuv luaj li os. Ob, koj mas zais tiag tiag li. Yuav yuav yam twg, yuav yuav kuv yam khoom tej qhia kiag rau kuv, kuv muab kiag rau koj xwb mos. Es yog koj tsis muab, koj tsis hais kuv ces kuv txaj txaj muag thov koj thiab, vim hais tias ib sib hlub lawm ces ob leeg sib haum siab ces koj muab rau kuv ces kuv pub rau koj thiab ces ib ob leeg sib pub no mos. Ces koj es koj tsis qhia kuv li, kuv nyiam paub tias thaum ntawd koj xav xav no. Ob, yog kuv paub li ntawd ntshe kuv twb muab rau koj ntxov lawm. Twb tsis txog niaj hnub nim no kuv tsis coj koj los hauv lub foos tav no, foos nyag vim xees no na. Yog tias koj qhia kuv thaum ntxov na, ib mus tom tej tom hav khaub hav laj kab xwb na, ib mus nyob tom tej tsis muaj neeg pom, thaum ntawd tom tej thiaj li lom zem na. Koj tsis qhia kuv, kuv thiaj coj, xav tias tsam ntsis koj hawv no koj qw no kuv thiaj coj koj los hauv lub nyag vim xees nyag tav no los tham no na. Es koj tseem hais li thiab. Tub Liam, tub Liam, cas koj mas tsis nkag siab kiag li os, koj lub hlwb cas tsuam luaj li. Tub ntsuag tsuam li koj ces txhob mus tham tham hluas nkauj. Yog koj tuaj tau kuv xwb na, koj mus lwm tus mas ntshe lawv twb muab koj lawb ntxov. Koj twb tsis txog niaj hnub niam no tuaj thov thov kuv tso hauv lub foos tav foos vim xees no. Es koj ntshai tsam ntsis kuv qw koj thiaj coj kuv tuaj ua nyag vim xees xwb. Koj mas kuv tsis paub hais koj los, koj lub niag hlwb tsuam tsuam, koj tsis, tus txiv neej yawg khov kho koj tsis muaj cuab yeej cas koj pheej yuav ntshai tias lawv qw na, es koj tsis muaj ob txhais tis coj los pov lawv lub qhov ncauj li os. Yog kuv es koj coj los no kuv twb tsis qw ne, kuv tseem zoo siab tias yuav tau koj li khoom siv no no ho koj tseem hais li thiab ua yus. Ntu niam Zuag Paj, koj twb xav qhov no los ntev tau pes tsawg lub xyoo na, Es koj tub thaum ib nyuam kuv tsis paub es cas koj tsis qhia kuv tias koj xav xav no, cas koj tsis qhia kuv li ntawd na? Kuv los kuv xav xav kom paub tias kuv lub tsig mas sawv ntev li khov li khov mas kuv twb laj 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 tos tab sis kuv tias koj yog kuv tus hluas nkauj tshiab tias kuv maj mam zoo yam tus nyuj kuv maj mam pub zaub thiab pub ntsev kom seej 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 kuv mam chaw ntsws no na es kuv thiaj maj mam txog niaj hnub niam no. Kuv ntshai ntshai tsam ntse coj koj mus tom tej ces koj khiav koj tso kuv no kuv thiaj maj mam coj koj los hauv lub foos no kom hais me me kom txhob muaj leej twg hnov na. Cas koj tsis qhia kuv thaum ntxov no? Yog tias kuv paub koj li ntawd ces kuv twb coj koj ib mus tom npab phav mus tod thiaj yooj yim thiab thiaj li lom zem ho kuv tsis coj los lub nyag vim xeeb nyag tav no. Nkauj Zuag Paj, cas koj tsis qhia kuv thaum ntxov li lauj? Khuv xim tshaj li tias kuv tseem yog tus tom qab kawg lawm thiab na, tu siab kawg li os. Tub ntsuag na tub ntsuag, thaum lawv tau los tias tub ntsuag tsuam tub ntsuag tsuam no tias yog koj lawm los? Koj paub tias luag tej laus twb tias cov hluas tej nqhis kua ntxiv ho cov laus tej nqhis kua siv no yog peb lawm los mas koj tsuam tiag li. Koj mus hlwb koj mas tsuam tshaj li tiag. Yog tias koj tsuam li koj ces txhob tuaj tham tham kuv lawm na. Koj paub tias koj tuaj tuaj mas kuv cov hluas nraug khib khib mas lawv twb khiav mus tsev tas twb tsis tuaj mas niaj hnub nim no kuv thiaj nyob li no nyuaj nyuaj siab. Twb yog muaj koj kuv thiaj li nyob niaj hnub nim no xwb na, tsis muaj koj ntshe kuv twb mus ua kua zos mas nram npab neeg npab zag twb tsis nyob tos koj lawm os. Nkauj Zuag Paj, yog li ntawd ces koj txhob poob siab, txhob tu siab, txhob chim rau kuv na. Es hnub no kuv coj koj los noog tiag tiag ntawm lub foos no kom tias txhob muaj lwm tus hnov, ib ob leeg hnov xwb, koj hnov thiab kuv hnov, kom txhob nrov zej nrov zos ntsha zej ntsha zos kom ib thiaj tau sib hlub, ib txoj kev hlub twb hlub no los ntev ntev kuv lub siab lub ntsws twb nkag rau koj lub tag lawm ces ib sib hlub ntev kawg li kuv ntshai tsam ntshe muaj lwm tus hnov ces ib thiaj poob ntsej poob muag no kuv thiaj coj los rau hauv kuv lub foos da dej no thiab lub foos tav nyas vim xeem no ib sib tham kom nkag siab tias yog tias koj kam no hnub ib ob hnub no kuv yuav mus nrog koj txiv tham, yog tias koj txiv kam ces kuv tos koj los nrog kuv ua mov kuv noj thiab mus tu vaj tu tsev los tshiab tej khaub ncaws, ib ua tag hauj lwm ces ib yuav mus ua zos npab neeg npab zag coj los ua tsev rau ib nyob, Nkauj Zuag Paj.